Ya, ini ada ratusan rumah, Vi, di dua desa di Kecamatan Prambon, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur, rusak parah diterjang angin kencang. Hujan lebat disertai angin kencang merusak ratusan rumah warga di dua desa di Kecamatan Prambon, Sidoarjo, Jawa Timur. Dan rata-rata rumah yang mengalami kerusakan di bagian atap serta temboknya. Selain menyapu rumah, angin juga menumbangkan pohon hingga menutup akses jalan antar desa. Satu orang tewas tertimpa reruntuhan bangunan dan 2 orang lainnya menderita luka. Dalam waktu dekat, Pemkab Sidoarjo akan segera turun untuk menurunkan bantuan yang dibutuhkan oleh masyarakat berupa terpal untuk menutupi atap rumah warga yang hilang akibat terpaan angin. Selain itu, pendirian posko kebencanaan di Kecamatan Prambon dalam waktu dekat juga akan dilakukan pemerintah sebagai langkah awal bantuan untuk warga yang terdampak dengan kerusakan pasca angin kencang yang bertiup di lokasi. Puskesmas lagi. Iya, puskesmas.